Allinchamusas kachunku pichus chiparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Violeta Parra nisqata, imarayku askha suscriptores mañarimunku kay takiy runata, paykuna kanku. Pedro Mundaca, Eneli Pérez, Jano Sepul, Siker, paykunarayku qhawarisun uj takiy kay takiy runamanta, hinallatataj mañariman tukuy kay runamasis, wawqemasis kay Chilemanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, hinallatataj takiymanta. Chantapis kunan apachiy munani uj jatun unapaykunata, uj jatun k'apiy makita, pichus suscribikamunku kay canalman, pichus chaskiy apachimuwanku, paykuna kanku. John Carlos, Marco Antonio Maldonado Caelio, Alex Ramos Espinosa, Gino Sandoval, Mónica Montenegro. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis ima takiytachus qhawarikuy, uyarikuy munanku paykuna, mañamuchunku noqapa munaypaq, hinallatataj mañayman paykunata qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi, paykuna qhawarinankupaq. Kunan parlarisa Castilla Gallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a la artista Violeta Parra a petición de los suscriptores Pedro Mundaca, Eneli Pérez, Jano Sepul y Siker. Por ellos vamos a disfrutar una de sus canciones de esta artista. Así también pedirles a todos los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan con respecto a la canción y con respecto a la artista. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal y que me han enviado mensaje. Ellos son John Carlos, Marco Antonio Maldonado Caelio, Alex Jurgen Ramos Espinosa, Gino Sandoval, Mónica Montenegro. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a que vean las reacciones que tenemos aquí en el canal, como también pueden sugerir a sus artistas preferidos. Sin más que decir, vamos a ver el tema titulado Volver a los 17. En quechua sería Chunka qanchis watasman nisqaman kutina. Eso es lo que vamos a escuchar. Como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentarles. Así también ustedes pueden comentar todo. Noqa nini llaqtamas kay takiy uyarispa qhawarispa qankuna qillqamuychis, ¿sí? Yachasqaykichista. Chayman hina noqa qillqamusqaykichis kunan qallarina qhawayta kay takiy. Violeta Parra, Volver a los 17. Chunka qanchis wata. Volver a los 17, después de vivir un siglo, es como descifrar signos, sin ser sabio competente, volver a ser de repente, tan frágil como un segundo, volver a sentir profundo, como un niño frente a Dios. Eso es lo que siento yo en este instante fecundo. Quizás para muchas personas las canciones no significan nada. Quizás el contenido que tiene de estas grandes personas que han recorrido países, diferentes países, en la cual ellos han adquirido experiencia, sapiencia de muchas culturas, en la cual quizás ella compone esta canción Volver a los 17 porque normalmente, según la ley, los 18 o 17, no lo sé en esa época, pero los 18 es la mayoría de edad, donde uno empieza a vivir su vida como adulto. Pero también, si ella quiso volver a los 17 es porque querer volver a hacer su vida, pero ya teniendo esa experiencia adquirida y no cometer los mismos errores. Es por eso que muchas personas mayores, cuando nos quieren prevenir, nos aconsejan para no cometer errores. Pero no sé si es por naturaleza que tenemos esas ganas de meternos en problemas, no tenemos esa listeza de prevenir un problema. Pero por mucho que nos aconsejan, nosotros seguimos cometiendo los mismos errores. Muchas veces mucha gente dice: "Si yo volviera a los 20, si yo volviera", ¿no? Es porque quieren volver para hacer otra vida, se puede decir, con toda esa experiencia adquirida. No sé ustedes qué piensan, pero eso es lo que yo entiendo. Noqa nini, llaqtamasis, kay takiy runa imaynatachus nin: "Noqa kutiriyman kay 17 watasman, imaynatachus noqa watejman kawsayman" nin. Imarayku? Ichapis kay pachapi pay tukuy suyusman rin rejsij runasta, chayman hina ichapis astawan yachay hap'ikun, chayman hinataq ichapis kawsasqanpi ch'ampasman sat'ikun, tukuy ima ruwan. Chayman hinataq pay ichapis kutiriyman chay watasman, chayman hina watejman kawsayman, sumaq kay yachaywanña kani, chay yachaywan, nispa. Wakinkuna runas: "Ay, noqapis kutiriyman, watejmanta kawsayman sumaqta", ninku. Imarayku? Wakin runas hina awichisña, paykuna niwanchis: "Ama chayta ruwaychu, wawitay, chayta ruwanki chayqa llakipi kawsakunki". Noqanchis ma kasunchischu. Imarayku? Hatuchis tata runa, hatun mamas nisun, paykuna yachankuña imaynachus kawsay. Chayraykus niwanchis: "Ama chayta ruwaychischu". Noqanchistaq sat'ikunchis ch'ampasman, tukuy imasman. Kunan ima nispachus takimunqa, uyarinallapuni. Se va enredando, enredando, como en el muro la hiedra, y va brotando, brotando, como el mosquito en la piedra, como el mosquito en la piedra, y ay, sí. Mi paso retrocedido, cuando el de ustedes avanza, el arco de las alianzas ha penetrado en mi nido, con todo su colorido, se ha paseado por mis venas y hasta las duras cadenas con que nos ata el destino. Es como un diamante fino que alumbra mi alma serena. Se va enredando, enredando, como en el muro la hiedra, y va brotando, brotando, como el mosquito en la piedra, como el mosquito en la piedra, y ay, sí. Es una canción, uf. Sabemos que Violeta Parra ha sufrido mucho y ustedes lo conocen mejor que yo. Yo sé que ha sufrido por los comentarios que ustedes han dejado, por los mensajes, ¿no? Ustedes han dejado. Era una persona muy defensora de la cultura, de la gente del pueblo, ¿cómo les puedo decir? De apreciar lo que tenía nuestras culturas. Aparte de eso, ella, si canta esto, yo creo es porque quería vivir otra vez, pero de diferente manera. Ya con todas esas ideas que tenía en todas sus canciones hemos ido escuchando. Ideas nuevas que para esa época quizás era, no sé si la entendían o no, era muy avanzado para esa época, no lo sé. Pero yo me pongo a pensar y digo: si tan solamente hubiesen hecho caso un poquito, sería diferente el destino de Chile y de muchas personas, tanto personales como en general, ¿no? Noqa nini, llaqtamasis, kay takiy runa imaynatachus takimun, ichapis kutiyman 17 watasman nispa takikamun. Imarayku? Icha payqa imaynatachus nerqaykichis, tukuy suyusman rin, chayman yachaqamun tukuy imata, paytaq ñawpaqman apay munaq kay runamasinchista, manataq runamasinchischu yachaqay munankuchu, imaraykuchus ichapis chay yuyaykuna sumaq ñawpaqman rinapaq paykuna qhipapi qhipakuq kanku. Chayman hina noqa nini, ichapis kay warmi chay hina llakipi kawsakuspa, chayraykus nin watejman kutiyman nispa. Imarayku? Chaskispi apachimuwanku kay runamasinchis Chilemanta, chaypi niwanku imaynatachus payqa llakipi kawsakun, imaynatachus kawsaynin qhichukun uj armawan, ancha llaki. Chayraykus noqa nini tukuy kay pachapi kutiriy munanchis kay 17 watasman watejman kawsarinapaj. Kunan uyarinallapuni. Lo que puede el sentimiento no lo ha podido el saber, ni el más claro proceder, ni el más ancho pensamiento. Todo lo cambia al momento, cual mago condescendiente nos aleja dulcemente de rencores y violencia. Solo el amor con su ciencia nos vuelve tan inocente. Se va enredando, enredando, como en el muro la hiedra, y va brotando, brotando, como el mosquito en la piedra. Como el mosquito en la piedra, y sí. El amor es torbellino de pureza original, hasta el feroz animal susurra su dulce trino, detiene a los peregrinos, libera a los prisioneros. El amor con sus esmeros al viejo lo vuelve niño, y al malo solo el cariño lo vuelve puro y sincero. Yo quisiera que todo lo que dice fuese realidad, pero no lo es. Sabemos que hasta hoy en día seguimos en cadenas con pensamientos que nos lavan el cerebro como si no fuésemos pensantes, pero es así. El amor une culturas, el amor, sabemos que hoy en día con las redes sociales ha unido personas de diferentes culturas, con sus choques culturales y todo, pero ahí el amor está haciendo su trabajo. Lo que pasa es que nosotros con tanta ignorancia seguimos inventándonos cada vez más palabras y sentimientos para el rechazo a otras culturas, también a sus tradiciones y a todas esas cosas. El amor vuelve al viejo como a un niño, es verdad, porque nosotros todos vamos a ser niños otra vez cuando llegamos a envejecer. Es por eso importante que lo que ustedes han sembrado con sus hijos recibirán de mayores cuando sean bebés otra vez. Esperemos que los malos, el cariño le vuelva puro y sincero. Eso pasará cuando estén mayores. Ahí volverán a sentir lo que es tener carencia de amor, carencia de puro y sincero, un cariño de palabras y de todo. Si su vida ha sido llena de mentiras, adulaciones y todo, siempre tendrán eso, porque siempre le verán como un objeto, no como algo valioso. Y lo más valioso es el amor. El amor, los valores, la integridad, tantas cosas que podemos enseñar desde pequeño a los niños, pero hoy en día enseñamos otras cosas. Qué triste, pero eso es mi forma de entender esta canción. Noqa nini llaqtamasis kaynin, ichapis kay pachapi kay saqra runas ch'uwa sonqonman tukuytawan munakuy kanqa. Ichapis nini. Chantapis kay munakuy tantachisan tukuy laya culturasta. Kay redes socialeswan riqsinakunku kay Sudamérica, Asiawan, Asia Norteamérica o Sudamérica, Norteamérica hina, muyumun munakuy tukuy laduman. Chayman hina tinkuchisan runasta. Chayman hinataq munakunku ari tinkunku wakinkunataq atipay munaspa culturankuta yachachinku, wakinkuna maqanakunku. Munakuy llank'asan, noqanchis mana llank'anchischu, noqanchis waj sonceras mask'anchis, mana munakuytachu. Noqanchis mask'anchis qullqita, noqanchis mask'anchis wasisniyuq, kuchisniyuq runata, matukuychu hina, Chayman hina munakuy llank'an, noqanchistaq ma llank'anchischu. Chantapis nillantaq kay hatunyaspa wawaman tukunki nin. Chay sut'i pacha. Arí, imaynatachus k'usuyaspa awichiman tukuspa wawaman tukunchis. Chay wawaman tukuspaqa tatanchis kanqa wawasninchis. Imaynatachus noqanchis tatanchis tatan karqanchis wawa kashajtin paykuna. Chayman hina imaynatachus noqanchis uywakurqanchis munakuywan, tukuy imawan paykuna kikillantataj uywakuwasun wawaman tukuspaqa. Qankuna ichapis sajra karqankichis, maqayku maqarqankichis kikillantataj hinasonqachis. Chayraykus noqa nini tukuyta tukuy wawasta yachachina tiyan huch'uymantapacha yachanankupaq imachus kay munakuy, imachus kay sut'i rimay, imachus kay sonqo ch'uwa sonqo, tukuy imata yachachina tiyan, amataj yachachinachu tiyan chejnikuyta ni maqanakuyta, chayqa mana kusachu. Kunan uyarinallapuni. Se va enredando, enredando, como en el muro la hiedra. Y va brotando, brotando, como el musito en la piedra. Como el musito en la piedra, y ahí sí. De par en par la ventana se abrió como por encanto, entró el amor con su manto, como una tibia mañana, al son de su bella diana, hizo brotar el jazmín, volando cual serafín, al cielo le puso arete, y mis años 17 los convirtió el querubín. Se va enredando, enredando, como en el muro la piedra, y va brotando, brotando, como el musguito en la piedra, como el musguito en la piedra, y sí. Uf, es una canción de toda su vida, ¿no? Ha sido madre, ha tenido hijos, ha hecho todo esta mujer que lo ha resumido quizás en una canción de 4 minutos. Ha expresado todo su sentir. Yo he expresado todo lo que he entendido para mí. Ustedes lo han entendido de otra forma, pero es un resumen para mí de toda su vida, de sus hijos, de cómo los problemas, de cuántas veces ha chocado con los problemas, pero es difícil de expresar todo lo que yo siento en un vídeo, pues ya saben, a veces me alargo mucho. Ahí no quiero aburrirles tanto, ustedes también pueden expresar, ¿no?, todo su sentir. Lo único que yo aprecio de Violeta es esa fortaleza que tuvo de enfrentarse con sus ideas, aunque en su época no lo han sabido valorar. Pero hoy en día ya hemos un poquito, yo creo, evolucionado, y por eso evolucionado mentalmente. Yo creo que por eso apreciamos ahora más su arte, que es hacernos sentir todo lo que quizás ella ha sentido en su momento, tristeza, alegría, dolor, de todo, ¿no? Y como siempre voy a dejar el link donde estamos viendo este video para que ustedes vayan a ver ese canal, porque no es el canal de Violeta. Pero depende ya de ustedes si quieren suscribirse. Yo siempre voy compartiendo los canales donde vamos viendo los vídeos, porque es importante, porque si no hubiesen subido esos canales, esos vídeos, no estaríamos viendo. Por eso comparto sus canales y decisión de ustedes es suscribirse. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa, imaynatachus kay takiypi takimu, tukuy kawsayninta, imatachus chanta munarqa chayta, imaynatachus llakikurqa, imaynatachus ch'ampasman sat'ikurqa, imaynatachus pay yuyayninwan ñawpaqman imaynatachus munakurqa huk runata, imaynatachus wawa karqa, tukuy imata nimun. Chayman hina noqa nini, imatachus aylli nini paymanta, payqa sumaq kallpayuq kaq, takimuq, yuyayniyuq. Ichapis chay pachapi mana sumaqtachu runa t'ukuriq, mana sumaqtachu uyariq kanku, imarayku yuyayni pampapi kaq kanku. Noqanchispaq kunan yuyayninchis ñawpaqmanña rinchis, chayraykus uyarisanchis, chayraykus t'ukurinchis astawan. Chayman jina noqa nini, qankuna imatachus t'ukunkichis chayta nimunkichisman chaskipi. Jinallatataj saqesaj maypichus qhawasanchis kay canalpi linkta qankuna rinaykichispaj. Imarayku? Si chay link mana noqa wicharichimusajchu, ma yachankichischu ima canalpichus qhawasanchis. Qankuna rinaykichis tiyan imarayku chay canalman wicharichimanchu kay videota mana qhawasanmanchu. Noqa wicharichimuni imarayku jina yanapay munani tukuyta. Qankunaman riy munankichis chay suscribikunkichisman, eh? Kunan kaykamalla kachun, waj videokama llaqtamasis allin pacha.